Hapono Boglay sing kisa happy mo berlene tama sa Let's forget about the busy city, but when you are here now, let's go to the hill with the KOLOMA. What do you say? Just feel the natural beauty of the Tripura and the Jum cultivations, what we know, very famous, very known. So here in the stage, we are KOLOMA, but unfortunately we are not a full-fledged band today. Our drummer is not there today, that's why we just three here. Important announcement. This song is composed and written by our very famous artist Rampotu Jamatia, and we are very honored to perform his songs over here in the book fair. Saichung saichung hukni garingo tumakalaye to Sotoro bongol belenggo besar subano nasing Nengba subano nakai to Saichung hukni garingo tumakalaye to Sotoro bongo belenggo besar subano nasing Nengba subano nakai to Phải tiêu về học dân mà chú bà kia nước ba nào mang sông hết đây có thể có gì đừng vắng có thể có gì sa chung hộp đi garing gần từ mắt khởi lại vậy to sao tôi rồi bóng bó bên lưng có bất giải sự ban nó nai sinh to đừng ba sự ban nó khá cài Bolong kotoni bangsa kong gila Bolong kotoni bangsa kong gila Sa kelang na sing Bolong kotoni bangsa kong gila Sa kelang na sing Aku kesamli masih segala Lagi sang ay tugan hinte Jadu lagi sang ay tugan hinte Saichung hukni garingo tumakalaye to Sotoro bongo belenggo besar sebano nasing to Nengba sebano kakai to Sebano nasing to Nengba sebano kakai to Thank you. So our next song is Nera, our very new album. The album name is Chap Malia. And you can follow us in the Facebook, Twitter, and Instagram, and YouTube also. So our next song is Nera from the new album Chap Malia. So enjoy, please.
binilama nono fayane saya kuang mungsa nono nasinge nera nilama nono fayane saya kuang mungsa nono nasinge agrijar binitini fayane nagoni Facebook ni status bini update kere WhatsApp ni text mo bini like kere Facebook ni status bini update kere WhatsApp ni text mo bini like kere agrijak bini tini mayane hele nagoni Horbay bono ani Bwkhao yortong samsa khana binimu Bwkhao ku jate tamu khai tong khana ta bu ansai mana mucho bayang kong saya kai Bwkha iling babai kok masaya kai khapang iling ito tuno bini expiry kai Bwkha serang gejang tabu ani mo kolok ra pun khai nay bini sun cho bung ra asing gay tabu ani mo kolok ra pun khai nay bini sun cho bung ra agrija bini tini payane hele nagowali binilama bono fayane saya kuang mungsa bono nasinge. Thank you. So our last performance, our very popular song called Jaduri Sumui, the beloved flutes.
Dumi sumoy Khora khana voy Dalani kiyogo kumpui Besabay tango kagay Kucukai tango birehi Tasundini sumoy Lohani cumuy naritare Kapang tango pabane Kifinay bufuru Watenge Malia ang sawi Pasambali diri sa dagmani Kagita kiray kere Risa panselay sayong kubo mo Karna ang korawane Tasundin ini sumoy Akan kekerang bahay no tubuh Lagi majlo tani bahasa pule Ano hatalo tilang na bagay Ani logi sangkede Tasundin ini sumoy Tasundin ini sumoy Jaduni sumoy Jalani kiyogo kumpui Mahinari osare Kolina logi kere Tasundin ini sumoy Tasundin ini sumoy Thank you. অসংখ্য ধন্যবাদ কলমা শিল্পীদের। এবারে মঞ্চে ডেকে নেব ক্যাটালিস্টের শিল্পীদের। মঞ্চে আসার জন্য অনুরোধ করব ক্যাটালিস্টের শিল্পীদের। আমরা দেখছি বিভিন্ন ব্যান্ডের অনুষ্ঠান শেষে প্রত্যেকে যদি হাততালি দেন তাহলে শিল্পীরা উৎসাহিত হয়, আমরা এটা প্রত্যাশা করতেই পারি। মঞ্চে ক্যাটালিস্টের
শিল্পীরা, এবং এটাই আমাদের সর্বশেষ অনুষ্ঠান। রোজ সকালে পাখিগুলো কি যেন মা বলে, আমি যে মা ওদের ভাষা কিছুই বুঝি না। মা হেসে কন, বলছে ওরা ফুল ছিঁড়ো না পাতা, আমার গানে ভরিয়ে দেব তোমার গানের খাতা। সত্যি আজকে বিভিন্ন ব্যান্ড আমাদের দারুণ ভাবে গান শুনিয়ে আমাদের সমস্ত সন্ধ্যাটা ভরিয়ে রেখেছে, আমাদের মন ভরিয়ে রেখেছে আনন্দে। আমরা আমাদের আজকের একেবারে শেষ অনুষ্ঠানে আছি, ক্যাটালিস্টের শিল্পীদের অনুষ্ঠান।